dat, wat an dësem Dossier, oder soll ech éischter soen Affär, well mir sinn net méi um Niveau vun engem Dossier hei, mir si carrément an enger Affär dran, dat, wat dorinner geschitt ass, geet net méi op déi berühmte Kouhaut. Eist Vertrauen an de viregten, awer och den aktuellen Defenseminister huet staark gelidden. Et sinn zwee Ministeren, déi sech géigesäiteg Scholdzouweisunge maachen. D'Direction de la Défense, déi de Ball der Arméi dohi spillt, d'Arméi, déi de Ball nees zréckspillt, Beamten, déi d'Chamber riicht eraus beléien, eventuell illegal Handlungen, Steiergelder, déi mir näischt dir näischt zur Fënster erausgehäit ginn. An ech deposéieren duerfir och am Numm vun de 4 Oppositionsparteien, dem adr, déi Lénk an de Piraten, eng Resolutioun, fir eng Enquêtekommissioun ze froen, fir alleguerten déi Froen, déi ech elo hei opgezielt hunn, beäntwert ze kréien, an zwar richteg an net mat Contradictiounen a Wischiwaschi-Äntwerten. Domatter ass dës Resolutioun mat 29 Jo-Stëmme bei 31 Nee-Stëmmen ofgeleent. An hei weess jiddwer een, souwuel vun der Majoritéit wéi vun der Oppositioun, déi an der Comexbu waren, an der Commission de l'exécution budgétaire, dass hei vu Beamten Onwourechte gesot ginn ass. Et steet enger éischter Institutioun, an dat ass nun eemol d'Parlament, zou, dass se esou Comportementer net kann toleréieren. An duerfir muss ech ganz éierlech soen, ech kann net novollzéien, firwat dass eng Majoritéit hei mat 31 géint 29 Stëmmen hei eng Enquêtekommissioun fir d'Wourechten, hei sinn et faktuell Wourechten, ëm déi et geet, fir déi ofzeleenen. Et ass emol nach net, dass herno politesch Konsequenze giff gefrot ginn, mee et geet ganz einfach ëm faktuell Wourechten, Wat ass richteg an deem Dossier a wat ass net richteg? Well ech gesinn, dass en déi hei u sech net béien. Hei gëtt einfach Majoritéit géint Oppositioun, dat ass dee Mëtten, hei gëtt dat duerchgeboxt mat 31 géint 29. Leit, déi sech Transparenz an hire Wahlprogramm schreiwen, Leit, déi Transparenz schreiwen a Regierungsprogrammen, Leit, déi net fäerdeg ginn, hei vun Transparenz ze schwätzen, mee dann exercéiert se, dann exercéiert se a weist dem Land, dass Der dozou stitt a kuckt, dass en déi Fakte vun deem Militärsatellit, dass en déi hei ee fir allemol öffentlech opgekläert ginn.